Jesu Khristu sungah kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni a i zak lungdamna Lai Siangtho in Marku a lian 8 a neu 1 pan 10 sung ahi hi. Tua sungah bang kimu hiam cih leh Topa Jesu in Pasian thu tangko in mipite in amah tawh ni thum bang om khit tak ciangin amaute gilkial dangtak a om lam thei ahih manin a nungzuite kiangah amau a ding nek ding khat peuh vaihawm un a cih tak ciangin a nungzuipite in hih lai munah gamdaihna mun hi a, koi panin amau nek ding, mi 4000 val nek ding piang thei ding hiam ci-in ah na na dawng kik hi. Topa Jesu in note in bang nei na uh hiam ci-in a dot tak ciangin nungzuipite in ah khomun pum sagih om hi ci-in ah na na dawng hi. Tua panin Topa Jesu in ah tua khomunte thungetna tungtawnin ah khangsakin mi 4000 val a vakna le a themaneng teng a topsak tak ciangin seng sagih bang ngah veve hi cinate i mu thei hi. Hih lai munah Topa Jesu in a nungzuipite kiangah a gen in ah, hih mipite ciahsak leng lamkal ah gilkialin gim mahmah ding hi ci-in ah Topa Jesu in a mipite tungah ama i hehpihnate kimukhia hi. Tua banah Topa Jesu in a nungzuite kiangah note in khat peuhpeuh na pia un ci-in ah dong napi in a nungzuite in ah hih lai munah hih mi zah mi 4000 bang pen bangci bangin ah kivak zo ding hiam ci-in ah amau upmawh teng na na dawng, teng tawh na na dawng hi. Topa Jesu in note in na neih peuhpeuh na pia un ci-in ah a genna hi a, tua lak panin ah mipite lak panin khomun pum sagih a nei khat in ah ama aituam dingin ah itsit loin piakkhiatna om tak ciangin Topa Jesu in ah na lamdang tua pongmoh pum sagih tawh mi 4000 val bang vakzawhna na lamdangpi hong piang thei pan hi. Tua ahih manin ah hih Lai Siangtho tungtawn bang kimu thei hiam cih leh Topa Pasian in eite nuntakna sungah na lamdangte a bawl ding tak ciangin ei mihingte lam panin zong i neih bangbang itsit lo a piak theih ding pen thupi mahmah hi. Tua bangin ah om kei leh mipi lam panin ah, mihingte lam panin ah kitpiakna te om loin itsitna tawh ei a teng bekin te a kem leng bangmah na lamdang piang lo ding hi cinate i mu thei hi. Lam khat lam panin leng zong Topa Jesu in ah hih bangin ah mite a vakna amaute pen hehpihhuai sa ahih manin amaute nek dinga Topa Jesu in ah khan bek ding hi loin ah pumpi taksa ding zong Topa Pasian in ah ei mihingte adingin ah hong lungkhampih hi, hong don hi cinate i mu thei hi. Lai Siangtho Lui sungah i et tak ciangin mihingte in ah, Adam le Eva te in ah Pasian thukhamte mang zo loin ah mawhna sungah ki-et tak ciangin Pasian in ah bang na gen hiam? Na tala panin ah khulluangte na khipi muk dong kiat dongin ah na sem ding a, tua panin ah an nek tui donte na ne kha pan ding hi ci-in ah mawhna hong pai tak ciangin, mawhna hong tung khit tak ciangin mihingte dinmunte na na gen hi. Ahi hangin ah tuni Lai Siangtho sungah Topa Jesu in ah hih mi 4000 valte bangmah nasep silbawlna om loin ama Pasian kammal, Pasian thu tangkonate ngaihna bek tawh Topa Jesu in ah amaute a na vaknate mu hi. Hih mun in ah, hih laisan mun in ah bang lak hiam cih leh Topa Jesu in ah hih leitung mite gumkhia ding a, a tawpna tak ciangin taksa bek hi loin ah pumpi kha an dingin zong aman in ah ama i pumpi mahmah sacrament tawh hong pia ding hi cihnate zong a lakkholnate ahi hi. Tua ahih manin tuni mi 4000 valte a vakna ah khomun pum sagih in ah ei pawlpi sungah i neih sacrament nam sagihte hong lak hi. Tuate tawh eite in ah khan vaknate, Topa Jesu i zuihnate ah kilawm, it kilawm tuk a upna takpi tawh i san nak leh i kha nuntakna pen cidam mahmah ding a, Pasian Topa Jesu nungzui kiciante zong suak zo ding hi hang cinate i mu thei hi. Tua ahih manin tuni Lai Siangthote tungtawnin Topa Jesu in ah ei mihingte tungtawnin ah kim le pam a om a kisamte eite in ah i neih bangbang tawh hawmkhia zo, itsit lo a citpiaknate a nei nuam a nei zote banah ei kha nuntakna sungah zong sacrament-te i neih mah bangin tuate upna takpi tawh sacrament-te tung panin ah Pasian thupha tampi kingah hi. Topa Jesu mahmah in ah ama i thungetsakna, i hong ompihnate tawh na lamdang tampi nuntakna sung bawl thei hi cinate tuni-in eite nih a thakin phawk kikin, eite nuntakna sungah zong Topa Jesu in ah amah hun a mi khat i cipiakna phomun pum sagih tawh mi tampite a vak mah bangin, tu hun ah zong eite i cipiakna lungsimte, cingtaka i piaknopna lungsimte, it sit lo a eite na piaknopna lungsimte tawh eite nuntakna sungah, pawlpi sungah zongin, kim le pam ah zongin ah na lamdang tampite a bawlkhia zo, a bawl nuam le a bawl zote i suahzawh nangin a biak Topa Pasian in mimal kim ciat thupha hong piaksak ta hen. Amen.